Un bon tardi na tur presente, parlamentarionan, minister kolega, direktornan di institutonan, kabesnan di skol, maestronan, tur invitado spesial i tambe outomátikamente nos koleganan na Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Mi ta kere pa awor aki nos tin idea kaba pakiko nos ta sinta aki huntu. E palabra huntu a kai un par di bia i lo sigui kai awe tardi vários bia, pasobra nos ke p'e penetrá pa huntu nos yega na hasi bida di nos muchanan muchu mas mihó. Tur kaminda na mundu tin problema, aki tambe. Ora un mucha yega na mundu, e t'ei na mundu na nasementu, anto mayornan, famianan ta mir'é ku es ta un lif mucha. Le e ta un gloria den nos bida. Kada un ta pensa ku el a mester ta unu ku un bida hopi eksitoso. Ta ku e propósito ei mayornan ta kuminsá kuida nan yu. Tin mayor fo'i trempan tin ku saka e yu fo'i kas pone otro kaminda pasobra e situashon sosial ta pone ku nan mester hasi esei. Tin momento ku mayornan ku te ora yega kuater aña ta hiba e yu skol. Momento ku e yu yega den skol el a bira alumno. Manera nos ta papiando di yuda skol yuda su alumno. Pero nos ke pone atenshon, manera u a menshoná kaba i fo'i kuminsamentu di mi karera komo minister m'a bisa, nos tin ku pone atenshon na esunnan sero pa kuater aña, si no nos ta sigui haña e problemanan den nos enseñansa. Rònt mundu entidatnan internashonal ta boga, ta bringa pa tur mucha yega na enseñansa. No ta tur kaminda na mundu esaki ta logra. Seka nos tampoko. Nos sí ta privilegiá ku nos tin lei di enseñansa. No ta tur kaminda na mundu tin lei di enseñansa obligatorio. Nos tin un lei di enseñansa obligatorio di kuater pa diesocho aña. Nos tin tambe e formashon sosial despues di diesocho aña pa bintikuater aña obligatorio. Ku ki nesesidat mester a hasié asini? Dikon kada mayor no ta realisá ku e tin un chèns, manera nos ta bisa, e ta un leerrecht, e ta un derechi humano ku tin pa bo haña enseñansa. Pero no ta tur mayor ta realisá esei i ta laga e yu yega skol tur dia pa e por haña e enseñansa ku e tin mester. Si nos laga esei un banda, nos ta pone esei ta e partinan sosial ku lo tin ku atendé pa por yuda e mucha en bèrdat yega ku éksito den su bida. Si e no yega na skol, e no tin e formashon ku e por a haña pa por tin un eksitoso karera den trabou òf simpelmente éksito den kualkier asuntu ku e hasi den su bida. Hopi mayor no ta realisá esei, ta p'esei nos tin e entidat ku nos ta yama Leerplicht Unit, ku awor aki nos a ampli'é ku Sociale Vormingsplicht, des enseñansa obligatorio i enseñansa formashon sosial obligatorio. Huntu nos ta e trata pa yega en bèrdat pa pèrkurá pa tur mucha ta den skol. Si tur mucha no ta den skol, e momentu ei E mucha ta karesé di e enseñansa ku nos por a brind'é. Despesei tin entidatnan den nos ministerio ku tin ku pèrkurá p'e parti ei tuma lugá. Awor, ora e mucha ta den skol, meskos ku hopi parti di mundu, un mucha for di nasementu por haña su mes ku problema. Nos a kaba di eksperenshá un aktividat den fin di siman aki. Kaminda un mucha fo'i su nansementu ta haña su mes ku sierto malesa, anto ta importantísimo pa esnan ku tine, sea den sero pa kuater aña un instituto di edat ei òf esnan di enseñansa di kuater aña bai ariba, komprondé i sa kon atendé ku un mucha ku e problema ei. Mi tin sigur ku mayoria hende no sa di e malesa sikasèl. I kuantu síntomanan lo bo por ripará ku e mucha tin e malesa ei. Si nos no traha huntu ku e mayornan pa yuda e mucha ku tin e malesa ei, e mucha no ta bai logra di kaba su enseñansa te p'e kabe ku éksito. Esei ta un ehèmpel di un malesa, un malesa ku e mucha no tine den man ku e a sòru pa hañ'é. No ta su komportashon a pone ku el a bira malu ku sikkelcel. Ta fo'i nasementu el a haña esei. Anto ta un un malesa mi di splika un pida chikitu di dje ku e parti di e e sanger, rode bloedlichaams, manera nos a siña e parti kòrá ta forma un sikkel, anto manera simpel spliká ta un forma di normal e mester ta rondó manera un kuki, e partinan di bo sanger kòrá, den e kaso ku el a haña forma di un bakoba. E sikkel ta e nòmber di e pida di e luna ku nan ta yama e sikkel. Pero un forma fásil ku por splika un mucha, e ta haña un forma di un bakoba, anto p'e motibu ei e sanger no ta pasa fásil den bo venanan, anto por kousa un mucha masha problema mes, di doló òf problema di kurason òf di sesu. Ku e ta stroba, e ta pasa pega eiden. Awor, si abo komo maestro no sa, bo ta bisa e mucha ta aanstellerig, e mucha ta kansa hende pasobra e ta keña di doló, mi no mira nada n'e, pasobra bo no sa kon atendé ku e síntomanan. E por haña soño, e tin ku bai tualèt hopi, e tin ku kore bai, e no por ku friu. Asin'ei nos por yuda e mucha ora nos sa mas mihó kiko ta pasando kuné. Anto esaki ta un símtomanan, un símtoma físiko ku nos no ta mira di pafó, pero si t'ei anto ku bo tin ku atendé ku e mucha. Ki ta pasa e ora ku otro síntomanan ku tampoko nos no ta rekonosé ora nos haña e mucha den nos klas, den nos skol? Por ta síntomanan di desaroyo ku su kresementu no ta bayendo bon. Su kresementu por ta simplemente físiko ku no ta bai bon, pa motibu di alimentashon òf pa kualker otro motibu di desaroyo tambe di nasementu. E por ta ku e no ta haña sufisiente atenshon na kas i ora bo ta haña bo ku problemanan emoshonal. Si nos bai suma tur e problemanan, nos lo no kaba awe tardi. Nos tin sigur ku kada un hende sintá den e sala akí djaseka a eksperenshá un kantidat di mucha ku meresé atenshon èkstra, ku meresé pa yuda nan pa nan tambe kaba nan karera di skol ku éksito. Ta p'esei e esfuerso ku nos a hasi pa yega huntu, huntu ku enseñansa, huntu ku tur direktiva di skol, nos ocho direktivanan di skol, pa uni forsa pa por yuda nos muchanan. Nos tin ku yuda nan mas tempran posibel pasobra nos tin ku eliminá den nan kurso di enseñansa e problemanan fo'i nan kaminda. Mas lié nos logra di eliminá e problema mas sigur nos sa ku e yu ei ka drenta skol bira alumno, despues studiante, por tin éksito den su bida. Ta p'esei nos a yega pa nos por forma huntu ku direktivanan di skol pa firma pa hasié algu hopi serio, pa nos por alsa kalidat di bida di nos muchanan, pa nos alsa kalidat di nos enseñansa en general. Anto ku tur entidat den enseñansa koperá di tur direktamente envolví ku ta direktivanan di skol, kabesnan di skol, maestro, pero tambe manera señora Solange Olari a splika, Kaminda ora skol no sa mas kon ta yuda, mester tin un kaminda ku ta duna e sosten èkstra ei. Anto e tim ei ta lokual nos ta bisa smat. Nos tin ku bai kuminsá kòrda e abreviashon, pero un kos nos tin ku kòrda, ku e ta kai bou di Sentro di Guia Edukashonal, ta un entidat, un fundashon ku t'ei hopi aña. Pero awor aki el a haña un enkargo èkstra ku el a pone den un departamentu pasobra nos mester duna e atenshon èkstra ei pa aliviá tambe e personal na skolnan. Pasobra por ta e personal dosente ta hañ'é direktamente den klas, kabes di skol tin ku atendé ku e problema ku e maestro tin den klas òf den skol ku un òf mas mucha, pero. nos tin ku realisá si ku mayornan tambe mester ta konsiente, anto ora e yega na mayornan nos ta ferwagt tambe ku mayornan ta demostrá komprenshon, komprendementu i duna nan aporte pa en bèrdat e yu ei yude ku su problemanan, kualke sea ku ta físiko, mental, emoshonal òf sosial. Anto esei ta lokual nos protokòl awe tardi lo bai enserá, pa huntu nos duna e man pa nos por yega. Mi mes no ta awor ku mi ta minister mi ta atendé e problema. Fo'i añanan 70 m'a drenta den enseñansa i m'a drenta den un skol, m'a skohe pa bai un skol speshal. Den e skol ei m'a topa mucha ku tur e problemanan ei. E no ta nobo awor aki. E lástima ta ku nos mester a bai yuda e muchanan paso el a yega asina grave den nan komportashon, eseinan ta ta problema di komportashon i siñamentu, ku nan yega den kontakto ku hustisia. Esei tambe lokual nos ke hasi ta pa evitá ku e mucha ta asina disgustá ku e ta sali riba tereno, riba kaya, anto bai hasi lokual e momento ei ta kere ta bon, anto e ta haña su mes den problema ku hustisia. Ora e tin sierto edat e por yega den un instituto, edat mas haltu ku esei e ta yega den prizòn. Tur esei nos tin ku trata di evitá. M'a traha 12 aña ku e muchanan ei komo maestro i kabes di skol. Kes mi sa djaseka kuantu mucha ta haña nan mes den problema, hopi di nan sosial, anto tin di nan ku bo por a yuda fo'i trempan ku pa evitá ku nan yega asina leu òf pone nan bèk na enseñansa normal. Tin hende a yega djaseka, pero nos ke djis di un ilustrashon tambe di esaki, meskos ku e mener a kanta awor ei di Steven. M'a tuma un yu di kriansa ku mesun problema, ku fo'i su 3 aña ku m'a tum'é, e ta bisa mi kon e ta mata mi. Unda el a sali ku e palabranan ei? Pa despues di un luna el a bòltu kompleto. Ke atenshon kuido ku ta pone ku tin kambio den e bida dje muchanan. Nos tin aktualmente na Kòrsou alrededor di 9000 drop-out fo'i enseñansa. Ta 9000 di mas. Nos tin un kantidat di skol speshal ku segun mi opinion mi ta kantando basta aña ku ta di mas. Nos tin un kantidat di AGO, segun mi konsepto, di mas. Ku e lokual ku nos ta hasi awe i den futuro outomátikamente ku implementashon ku lokual nos ta bai firma e akuerdo aki, nos ke trata pa baha drástikamente e sifranan aki, e datonan aki. Nos tin ku baha e kantidat di muchanan, mi ta konvensé ku esei por, pasobra mi a traha na schooladviesdienst tambe, kaminda nos ta tin un kantidat di hóben, mucha i hóben, ku ora nan kabi di tèst, bo ta tende di handhaven basisonderwijs. Esei ta e resultado di e tèst ku e sikólogonan a hasi. Solans Olaria ta a tambe a traha na e mesun schooladviesdienst. Dikon handhaven basisonderwijs? Pasobra mentalmente e no falta nada, e men e no por bai skol speshal. Pero e tin ku keda skol básiko. Pero tòg mester a tèst e paso skol a indiká ku e ta un problema. Skol a mustra ku e no ta bai, e no ta siñando, e no ta progresando. Anto vários bia mi a puntra mi mes, 30 aña despues di añanan ku mi a traha ei, ta nan ta esnan ku tin problema den kayanan awor aki? Ku nos a handhaaf na basisonderwijs, ku no a haña yudansa ku nos awor aki ke bai brinda nan ni un manera integral? Pasobra nos no a duna nan e atenshon ku nan meresé e momentu ei, nan a mira esnan ku a yega pariba pa yega prizon. Lo ta bal pa hasi un investigashon pa sa. Anto juist pa evitá ku nos ta krea e situashon ei pa mas hóben den nos komunidat, manera mi a bisa, nos tin 9000 di mas ku no ta den skol. Nos tin 9000 ku mester di atenshon kaminda nos no tin man sufisiente awor aki pa yuda nan. Nos tin un kantidat ku nos ta duna un. Chèns mas pa nan yega na lokual nan ta bisa startkwalificatie, pa nan haña un diploma den nan man pa nan por subi merkado laboral i por forma un bida honrado den nos komunidat. Kiko ta pasa ku e sobrá di e 9000 ku no ta den un òf otro proyekto? Señora Sambo Velder a menshoná ku sèptèmber último e proyekto di Sociale Vormingsplicht, manera nos a papia di dje hopi aña SVP, Formashon Sosial Obligatorio, den e fase di USONA ku finansiamentu di Reino a yega na su final. Yudansa a yega na su final tambe? E hóbennan ta aki ainda. Nos tin ku perkurá ku e lokual ku nos ke firma awe na protokòl pa nos sigui yuda e hóbennan aki, pasobra e proyekto ei por a finalisá, pero e yudansa mester t'ei pa garantisá ku nan ta logra di ta eksitoso den nan bida despues ku nan ta eksitoso den enseñansa. Ta p'esei atrobe mi ke aplodí ku tur direktiva di skol sin eksepshon ta bai firma. Nos tin ocho direktiva di skol, hopi bia nos ta lubida IFE, e tambe ta un direktiva di skol ku tambe lo tei awe pa firma huntu ku nos i nos tin tur presente aki komo testigu ku nos a pone un stap dilanti pa yuda nos hóbennan den nos komunidat, ku nos ta pone e stap en bèrdat kané pa bida mihó di tur mucha ku nanse awe òf di pasado ku tei den nos skolnan awor aki òf pa futuro ta den nos skolnan ku nan lo tin un karera eksitoso den bida, un karera eksitoso den skol ku yudansa di kada un di nos sintá aki i tur esnan ku ta na kas mirando òf skuchando nos tambe. Ora nos mira un mucha riba kaya, anto nos sa ku no tin vakansi. Si en bèrdat nos ke nos muchanan bon, bo mester hala atenshon di dje, si e ta su so, hala atenshon di kualke grandi ku por ta huntu kuné, i si e no por mustra ke tin un karta di skol huntu kuné, raport'é. Pasobra nos ta skapando un mucha mas pa e no kai afó. Anto si nos no hasié huntu ku komunidat asini, nos no ta bai logra sita entidatnan, pasobra entidatnan ta sintá den ofisina pa atendé problema ora yega na ofisina. Su segun e muchanan ta kana riba kaya, keiru riba baiskel, kore riba kwats, ròlschaats, skateboard, hende ta mira nan. Tur kaminda tin hende grandi ta mira nan. I aki mi ke hasi un apelashon bèrdat na tur ku ta skucha òf ta mira Banda di tur ku ta presente aki, en bèrdat tuma e molèster na bon pa e mucha su bida por tin un éksito i nos tin un problema ménos na Kòrsou pa komunidat i pa su mes. Danki pa ta presente akinan i danki pa tur esfuerso pa yega huntu anto ku dos testigu speshal ku nos a apuntá. Banda di tur e testigunan aki aweró nos lo mira ta ken ta e testigunan. Aserka mi ke gradisí Promoset. Por ta mi ta kita trabou di maestronan di seremonia, pero mi ke menshoné si. Nos a mira e presentashon di e maestronan. Paso tur ku lo kanta awe ta òf tabata un maestro. Anto skucha e letra bon. Mi ta kere amak tin bon hende pa por tuma den komo miembronan. Paso tin hopi ta kanta masha masha bon mes, tini nan ta nan mes a skibi nan letra, anto nos tin yudansa di Aiki Jesurun ku a sostené henter e proyekto ei di Promoset ku un organisashon di maestronan ku tabata traha den enseñansa ku a forma pa promoshon di enseñansa edukashon musikal. Den e kaso ki nan hasi un aktividat mi tabata presente mi ta kontentu ku por tende tur e letra paso e ta inspirá bo i ta banda di inspirá bo nos ta mira e preokupashon di kada un ku sea e mes òf un otro hende a skibi e teksto, e letra p'e, kada un ta demostrá ku tin hende den nos komunidat den enseñansa ku ta preokupá pa ku desaroyonan. Anto si nos no mara nos forsanan huntu, huntu, e palabra lo nos lo sigui menshoné, huntu nos tin ku bai dilanti. Hasta huntu ku AMAC, pa nos por yega na adelanto di nos hubentut. Danki.